Кивӗ ҫуртран ҫӗннине. Республикӑра патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2012 ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Тӗрлӗ хулапа ялта 800 ытла ҫурта пӑсмалла. Халӗ программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Муркаш районӗнче ку ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнипе пирӗн журналистсем паллашрӗҫ. Муркаш салинче вырнаҫнӑ 32-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ. 8 ҫул каялла вара вӑл ишӗле пуҫланӑ. Стенасем унта та кунта ҫурӑлнӑ, кирпӗчсем тухса ӳкнӗ, ҫивитти те кивелнӗ. Юсав ӗҫӗсем пӗрре мар ирттернӗ пулин те специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл пурӑнма юрӑхсӑр. Пире кӑшӑл, тимӗр икӗ кӑшӑл лартса пачӗҫ. Лешеккинчен кирпӗчӗсем тухса ӳкрӗҫ. Лешеккинче хӗрлӗ кирпӗчсем унта чиксе хучӗҫ-ха ӗнтӗ растворпах. Лидия Добрынина та кӳршисемпе пӗрле ҫӗнӗ ҫурта куҫасса чӑтӑмсӑр кӗтет. Киввинчен вӑл кӑшт аяккарах вырнаҫнӑ, халь унта строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Парк урамӗнчи виҫӗ хутлӑ 30 хваттерлӗ ҫурта графикпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтермелле. Алмаз подряд организаци шалти инженери сечӗсене монтаж тӑвас ӗҫе пурнӑҫлать. Шыв, канализаци, газ пӑрӑхӗсене туса пӗтерессипе те ӗҫсем сахал юлнӑ. Ҫивиттие те ҫак кунсенче витсе пӗтермелле. Пӗтӗмпе 2012-мӗш ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсем Муркаш районӗнче 12 пулнӑ. Ҫак ҫурта парсан план тулать. Паянхи кун халь 25 квартир тата куҫармалла пирӗн. Муркашра 24 квартир, Сундырта тепӗр пӗр квартир юлать пирӗн. Ҫак ҫуртсене ҫӗнӗ квартира куҫармашкӑн эпир аукцион ирттернӗ. Подрядная организаципе договор август уйӑхӗнче пусса ҫирӗплетнӗ. 25 декабрьччен ҫак ҫурта строить туса пӗтерсе вӑл пире передавать тумалла. Ҫуркунне тӗлне ҫурт картишне те хӑтлӑх кӗртӗҫ, ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтарӗҫ, аслисем валли канмалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.